amigo es ese que te conoce tal y como eres, y aún así quiere verte crecer y brillar. La felicidad no tiene precio porque no depende de lo que tienes, sino de lo que eres capaz de dar y recibir. No te apegues al pasado ni al futuro. El presente es lo único que existe y es suficiente si sabes amarlo. Cada día que no ames es un día perdido, porque no hay riqueza más grande que sentir amor.